Shalom madihita saluhukna. Selamat hari Minggu madihita. Di saluhukna ruas ni huriata neng tabukama perminggota di bagasatikion marhite-hite topik minggu rikotima gumuruhon pangatusion atau cintailah pendidikan. Marede mahita siabukede nomor 112 ayat sada dohot ayat opat. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Biar mida Jehova do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni rohana sumurung do sude akka na mangulahosa, hok do baritanai, rodi saleleng ni leleng na, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, asi maroham di hami, aidang tarbahen hami mabahen manang aha, molosoho dongan nami, dibaheni, sailehon madihami roha banua gijang, asa tahu hami manibangi, dohot mangulahon lomo ni roham, saidongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita siabukede nomor 250 ayat sada.
tangihon hamuma patik ni debata dihita di minggu sadarion iman atar surat di Pesalmen 110 sada ayat 10. Biar mida Jehova do permulaan ni habisuhon maruli hapistaran na sumurung do sude akka na mangula hossa hok do barita nai rodi saleleng nileleng na ido sahat na atong rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon na hobar tupati mi. Amin. Maret dehita siap buku edde nomor 162 ayat sada. Tato poti madusatta tuadupan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata di bagasan bulanon nunga mulai humasui hami muse parminggu di gereja hobar tu tatanan nai baru na ginoaran new normal life songonido nang dohot mangula ulaon ganuk ari alai disaluhu nai ikon sai jamok do hami aladang salpu do pe sarimago binuan ni covid 10 sian hasianganon ikon unduk do hami tu protokol kesehatan ikon marbisuk hami tahe madalani hanguluan nami di Portibion. Ale Tuhan hodo napuna panuturion dohot hatok tongon hodo napuna pangatusion dohot hagogoon odihon mahami marhite pangatusion nasian ho. Ale Tuhan debata say homa na madungani hami lehon ma pangatusion dohot hagogo ondi hami. Ale Tuhan debata say asima rohamida sadok bangso nami hodo haporusan nami nahu haposi hami laho paluaon hami sian ragam ni parukilon namasa dunghu bolus hami ragam ni hamaolon ala ni covid 10 tung hirim situtudo rohanami nuaeng asa paluaonmu mabang sonami tu partikian na dumenggan asalam ture perekonomian parrohaon nang parangenami jalarade gumuruhon pangatusion na hinalomohon ni roham. Ale Tuhan debata say homa na madongani hami lehon ma pangatusion dohot hagogo ondi hami. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasisan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham say asima roham di hami akan na mangarsakod dosa nami say sahapi matubaga sa rohanami hasesan ni dosa nami i. Amen. Martangi yang mahita di baga sa rohat tabi.
baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehova, nunga pola hupasisi akka pangalaw sim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mulak maho tu au, ay au do si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maret de hita siya bukwede nomor 30 ayat 2. Hatani debata turpu epistel di minggu palima hodung Trinitatis sadarion tersurat di poda 4 ayat sada 1 ayat sia. Sai tangihon ma hamu alia akka anaha pangajaran ni sada ama jalarikoti hamu ma gumuruhon pangatusion. Ay poda naligando na hulehon tu hamu, unang tungtalikon hamu patiku. Ay aupe si minit ni damang doau hasudungan jala anak sasada ni dainang. Jadi dipodai ibana ahu, jala didok mamandok ahu, say paratiatehon ma akka hataki, jala radoti akka tonaku, asa manguluho. Say eahi hapistaran, eahi matutu pangatusion, unang tung halupahon, jala unang tudali akka hatani pamangakku. Unang tungtalikon akai, asa diramotiho, say haholongi maakai asa dijaga nasidaho. Permulaan ni hapistaran odo tuhori hapistarani jala tuhorhon sadok nani omom tumuhor pangatusion. Say parhamaol mai asa dipatimbulho marmulia doho bahenonna molo marsigatungan tusiho. Lehononna do tu ulum bulang-bulang hasoloan tupal na jagar situtu basa-basa honon na tuho ido yang go sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peosa. Amin. Maret de hita siabukwede nomor 477 ayat sada. Tahatidak ko maha porsiaut tai songon na hinatidak kon nidongat ta saha porsiaut di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pergogo naso atu dosan
na tumopalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni Debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea siya todi parbadia, adorak soabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni Debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu do sogot daging ni halak nong mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Tabigema tikting ni huriata. Shalom. Tabigi majo titing manang warta jemaat AKB Mahanaim, Resort Mahanaim, Distrik 20 Kepri, Minggu Palimahon Dung Trinitatis, tanggal 12 Juli 2020. Topik Minggu, Rikotima Gumuruhon Pangatusion. Titing na maragam, na parjolo, berita na sorang. Nunga di basa-basa tuata, danak di keluarga ni Siahan Buru Sinaga, sadadak danak bawa di hari Kamis tanggal 25 Juli 2020, alamat Maseba Blok E nomor 10 Sada, Wik 20 Sia. Napa duahon, keluarga Hamanulang Buru Sibolon, sadadak danak Boru, di hari Jumat tanggal 26 Juni 2020, alamat Victory Blok Detolu nomor 25, Wik 10 Sia. Napa dua ruas nataba, mamuka Minggu sadarion, nunga gabe ruas nai baru di huriata keluarga, Marijen si Hobing, inangi Deborah Boro si Mamora do sada yanakon nasida, Rosian HKBP Naga Seribu, tinggal nasida di Bukit Permata, Wik Saplonom. Napatuluhon, ruas napida. Keluarga Riki Marpaung, inangi dinawati Boru Lubatobing dohok dua yang nakon nasida, pida tuhuria HKBP Ebenezer, alamat nasida Gurindam Raya Blok A4 nomor 8, lingkungan Wik Sap 5. Napaduahon, keluarga Horas Sinaga, inangi situa Rominta Maria Boru Nenggola do tolu yang nakon nasida, pida tuhuria HKBP Salbi 3 Ras, inganan nasida Mutiara Indah Blok A Pitu nomor 10 Pitu, Wik Sap 5. Napapaton, Mangapuli, di Patu Pahuriata do acara Pangalpurion di hari yon Minggu tanggal 12 Juli 2020 tu keluarga Hasiahan Boru Purbanahinan, alamat Pasir Indah Wik 10 Sada, masuk pukul 14 WIB. Namangihut ulang tahun Parhaladoni Huriata Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan tu sendiri ruas ni Huriata, natongon marulang tahun kelahiran dohot pernikahan sia tanggal 12 Juli 1 Juli 2020, torop nina marulang tahun 110 halak, ulang tahun pernikahan tolu pula lukaka, boy mata bereng di warta jemaat di WA Group Wik. Hatani debatana mamakulingi hita ima sian sada Johannes 4 ayat sia, sian nodo gabe patar holong ni rohani debatana tu hita, sian naung sinurunai, anakna nasasadai tu portibion, asa mangolu hita marhite-hite ibana. Napaunopon rekapitulasi pilihan na masuk sia tanggal 5 Juli satu tanggal 10 Juli 2020 tu huria 25.117.000,
Tu pembangunan 1.570.000, pungusude 26.627.000 rupiah. Nuaing tabege majolo hasil keputusan rapat parhalado na dipatuba di hari Kamis tanggal 10 Juli 2020 songon ketentuan pelaksanaan ibadah di HKBP Mahanaim sebagai berikut. 1. Sebelum pelaksanaan ibadah. Bagian A, gereja menyediakan tempat cuci tangan yang secukupnya. B, gereja menyediakan alat pengukur suhu tubuh. Jemaat yang memiliki suhu tubuh di atas 37,5 derajat Celcius tidak diizinkan mengikuti kegiatan peribadatan di gereja. Bagian C, gereja mengadakan penyemprotan disinfektan 1 hari sebelum pelaksanaan peribadatan. Bagian D, gereja memberi tanda di kursi yang akan diduduki oleh jemaat dengan memperhatikan jarak sesuai dengan protokol kesehatan. Bagian E, gereja memberikan himbauan kepada warga jemaat bahwa yang sakit dan anak-anak agar melaksanakan ibadah di rumah masing-masing. Bagian F, gereja memungkinkan menambah jam peribadatan dengan mempertimbangkan kapasitas tempat duduk gereja yang tersedia. Bagian G, gereja wajib melaksanakan koordinasi dengan pemerintah setempat. Bagian napa duahon, selama pelaksanaan ibadah. A, setiap warga jemaat wajib memakai masker, mencuci tangan di tempat yang disediakan gereja, dan mengukur suhu tubuh. Bagian B, masing-masing jemaat menduduki kursi yang disediakan atau diatur oleh gereja sesuai dengan tanda. Bagian C, selama berada di kawasan gereja tidak diperbolehkan untuk saling bersalaman. Bagian D, pelaksanaan ibadah paling lama 1 jam. Bagian E, tidak diperbolehkan mempersembahkan kor di dalam ibadah. Bagian F, pembacaan warta jemaat hanya yang perlu dan penting saja. Bagian G, persembahan 1A, 1B, dan 2 dilakukan setelah khotbah dan diantar ke depan. Bagian H, selama pelaksanaan ibadah, seluruh pintu dan jendela harus dibuka dan AC dimatikan. Bagian I, setiap pergantian jam peribadatan harus menyemprot dengan cairan disinfektan. Oleh karena itu 1 jam atau jadwal peribadatan tidak terlalu rapat dengan jam berikutnya. Napa tuluhon ketentuan kegiatan lainnya. Bagian A, pertangyangan lingkungan Manangwik masih tetap dilaksanakan di rumah masing-masing. B, katekisasi CD boleh dilaksanakan dengan memperhatikan protokol kesehatan. Bagian C, kegiatan kategorial seperti PHD, latihan kor belum bisa dilaksanakan di gereja. Bagian D, partupolon pemberkatan nikah dapat dilaksanakan dengan memperhatikan protokol kesehatan. Napa paton jadwal atau tempat. 1. Permingguan di Patupa mulai Minggu tanggal 10 Juli 2020. Napa duahon jadwal permingguan di HKBP Mahanaim ima pukul 6 manugot, pukul 8 manugot, pukul 10.30 manugot, pukul 10 pituwip, dohot pukul 10 siawip sude acara permingguan marbahasa Batak. Napa tuluhon inganan permingguan di Patupa di lantai sada, dohot lantai 2 alai mamering kondisi. Napa tuluhon jumlah bangku manang kursi daya tampung naboy dipakai di lantai sada 260 kursi, lantai 2 350 kursi. Napa limahon
Na patupahon permingguan di Bagasta secara online melalui YouTube HKBP Mahanam Ima na berjolo. Danak sekolah minggu sahatu kelas onom SD. Na paduahon lansia umur 60 tahun tukijang. Na patuluhon na mengidap penyakit jantung, paru-paru, doho sejenisnya. Na papaton ibu hamil. Songonima isini surat haputuson nabion anggiat boy mardala doh denggan uluan ni huria HKBP Mahanaim pendeta Sudihari Manalu STHMM ditanda-tangani. Songonima titing di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhata mana sa titing di huriana bahes sangap di guarna mau liate. Maredde mahita siap bukuedde nomor 826 ayat sada dohot ayat 2 uhukma tapapungu peleata katong sada A dohot sada B. Tuhan debata amanami gohi mahami marhite hatam nabadiai ala hatamido nahu wasokami di tonga-tonga ningulun nami ala hatamido nagabe hanguluan di pardalanan ningulun nami siganupari atong pos rohanami Tuhan marhite todim todi porbadia patau mahami dinalako tumangihon hatam nabadiai. Amin. Horas madihita saluhna amanami dohot inanami naposo bulung remaja dohot yanokonami ima sekolah minggu. Dihita salutna manginang hobar tutikting naung tabigi nakaning tu hari Minggu di tanggal 10 sia Juli totu rapmar minggu nama kita di gereja ta sesuai aturan naung di cahahon amang situa namar tikting nakaning terkhusus imatu yanakon nami sekolah minggu buat anak-anak kami sekolah minggu kita akan ibadah online melalui HKBP YouTube Mahanaim nanti ibadah online kita yaitu sesuai dengan ibadah sekolah minggu bukan seperti biasa alai tuaka inanami amanami nalansia dohot ibu hamil khobar tunaung dijahani amang situ anakaningi songon nasomal ma muse ibadah boy marminggu hita di bagas tabi demi kesehatan hahi pasot ta ganup alani damang dainang untuk tanggal 19 Juli nanti selamat bertemu kembali di Bagas Joroni Tuhata. Turpuk jamita dihita sadarion
iman natar surat di Evangelium nisi Lukas di bidu onom mamuka maisian ayat 30 sia satu ayat 42. Hujahama hatani debata di bagasan bahasa Indonesia. Yesus mengatakan pula suatu perumpamaan kepada mereka. Dapatkah orang buta menuntun orang buta? Bukankah keduanya akan jatuh ke dalam lubang? Seorang murid tidak lebih daripada gurunya. Tetapi barang siapa yang telah tamat pelajarannya akan sama dengan gurunya. Mengapakah engkau melihat selumbar di dalam mata saudaramu, sedangkan balok di dalam matamu sendiri tidak engkau ketahui? Bagaimanakah engkau dapat berkata kepada saudaramu, "Saudara, biarlah aku mengeluarkan selumbar yang ada di dalam matamu," padahal balok yang ada di dalam matamu tidak engkau lihat? Hai orang munafik, keluarkanlah dahulu balok dari matamu, maka engkau akan melihat dengan jelas untuk mengeluarkan selumbar itu dari mata saudaramu. Demikian pembacaan firman Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, jika kita dipenuhi dengan sikap saling memperhatikan di dalam kasih dan di dalam kerendahan hati antara satu dengan yang lain, bagaimanakah perasaan kita? Tentu kita akan merasakan kebahagiaan, kita akan gembira, kita akan senang. Jika kita manusia saja ketika memiliki hubungan yang baik, saling memperhatikan antara satu dengan yang lain, merasakan kebahagiaan itu adalah lebih bahagia lagi. Allah sang pemilik kehidupan kita boleh melihat umatnya hidup di dalam kasih. Tetapi pada kenyataannya kita manusia itu justru hidup dengan sikap saling menghakimi, bersikap angkuh, bersikap menempatkan diri lebih baik dari orang lain. Dalam renungan kita hari ini, kita melihat dengan jelas pengajaran Yesus bagi kita tentang hubungan persekutuan kita dengan sesama kita, yaitu soal menghakimi. Dan di dalam pengajarannya itu Yesus memakai perumpamaan seperti yang sudah kita dengar dalam renungan kita hari ini. Untuk itu Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih, ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan dalam renungan kita hari ini. Yang pertama yaitu, dapatkah orang buta menuntun orang buta? Kita lihat dalam ayat 39. Kalimat yang mengatakan dapatkah orang buta menuntun orang buta, itu artinya Yesus sama sekali tidak merendahkan keberadaan orang buta. Yesus sama sekali tidak merendahkan keberadaan orang buta. Tetapi yang Yesus tekankan adalah orang yang suka menghakimi, atau yang boleh dikatakan yang bisa masuk ke dalam kategori orang buta, buta secara rohani, partodion, adalah tidak dapat menghakimi. Di sini sebenarnya Yesus mau mengecam gaya hidup orang Farisi.
yang suka menunjukkan kesalahan orang lain, sementara mereka sendiri tidak menyadari dan mengakui kekurangannya sendiri. Mereka begitu sibuk memperhatikan dan menilai hidup orang lain, sedangkan hidup mereka sendiri terabaikan. Dan orang-orang Farisi merasa bahwa mereka punya hak untuk menilai hidup orang lain. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih, gaya hidup seperti itulah yang dikecam oleh Yesus dengan perumpamaan tadi. Dapatkah orang buta menuntun orang buta? Karena bagaimana mungkin seorang pemimpin yang seperti itu dapat memimpin? Bukankah orang-orang yang dipimpinnya akan jatuh ke dalam lubang? Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih, selain daripada itu, maksud dari perumpamaan Yesus adalah Yesus juga mau mengetahui seberapa jauhkah murid-muridnya untuk boleh melihat, memahami, dan menolong orang-orang yang ada di sekitarnya, termasuk seperti orang buta tadi. Bukankah orang-orang buta juga ada di sekitar mereka? Yesus memakai perumpamaan itu juga untuk melihat seberapa dalam pemahaman murid-muridnya akan hal itu. Jika kita perhatikan, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih, ketika Yesus mengatakan perumpamaan itu, Yesus sendiri tidak menunggu jawaban dari murid-muridnya. Karena Yesus dan murid-muridnya sendiri sama-sama mengetahui jawaban dari perumpamaan itu. Lalu Yesus pun menjawabnya dengan suatu pertanyaan. Bukankah keduanya akan jatuh ke dalam lubang? Kalimat yang mengatakan jatuh ke dalam lubang atau bahasa Batak targodung itu bukan hanya menunjukkan bahwa orang buta itu tidak dapat berjalan sebagaimana halnya kita bisa berjalan, tetapi yang hendak Yesus katakan juga adalah soal penyakit atau penderitaan yang diderita oleh orang buta itu, di mana mereka sendiri untuk berjalan saja mereka gagal. Mereka tidak dapat melihat apakah jalan itu berbukit, apakah jalan itu berlubang, sehingga hal itu dapat mengakibatkan mereka terjatuh. Dan biasanya mereka sendiri pun memakai tongkat untuk boleh atau dapat menuntun mereka berjalan. Oleh karena itu tidaklah mungkin bahwa orang buta dapat menuntun orang buta. Dan jika kita hubungkan dengan tema mingguan kita, bisa kita lihat hubungannya, bagaimana mungkin orang bodoh dapat mengajari orang bodoh. Apakah yang akan terjadi? Bukankah kesulitan atau kesusahan yang akan mereka dapatkan? Itulah yang
disampaikan oleh Yesus kepada murid-muridnya dikala itu murid-muridnya sedang belajar dari Yesus sang guru mereka. Dan Yesus benar-benar mempersiapkan murid-muridnya untuk menjadi seorang pemimpin. Yesus juga mempersiapkan murid-muridnya untuk boleh menjadi teladan, menjadi contoh di dalam sikap, di dalam hubungan, persekutuan, di dalam iman mereka setiap hari. Oleh karena itu firman Tuhan menyampaikan kepada kita pada hari ini betapa indahnya suatu hubungan persekutuan jika dipimpin oleh pemimpin yang sehat, terutama sehat di dalam rohani atau partodionnya. Yang kedua, Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih, seorang murid tidak lebih daripada gurunya. Dapat kita lihat dalam ayat 40. Kalimat yang mengatakan bahwa seorang murid tidak lebih daripada gurunya, itu artinya bahwa gurulah yang mengajari murid, bukan murid yang mengajari guru, apalagi untuk menggurui gurunya. Jika demikian halnya, apakah yang harus kita lakukan? Yang pertama adalah mari mengenali diri sendiri. Menada diri. Biasanya Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, orang sulit mengenali diri sendiri. Orang lebih mudah mengenali diri orang lain. Dengan mengenali diri sendiri, apa kekurangan kita, apa kelemahan kita, paling tidak kita tidak mudah lagi untuk menuduh orang lain atau menghakimi orang lain. Yang kedua, mari memahami keberadaan diri. Dan juga mari memahami apa yang menjadi urusan diri sendiri. Terkadang boleh kita lihat banyak orang mengurusi urusan yang bukan urusannya. Tahu bahasa gaul sekarang kepo, ya. Orang lebih suka untuk mengurusi urusan yang bukan urusannya. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kita, mari memahami apa yang menjadi urusan diri sendiri. Tetapi Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, inti masalahnya adalah bahwa yang menghakimi itu dikatakan tadi seorang yang munafik. Itu yang kita lihat dalam ayat 42. Itulah sebabnya Yesus memberi perintah, keluarkanlah dahulu balok dari matamu, maka engkau akan melihat dengan jelas untuk mengeluarkan selumbar dari mata saudaramu. Orang yang menghakimi tentu dia tidak dapat menolong orang lain. Mengapa? Karena orang yang menghakimi tadi, mata rohaninya terhalang oleh tiang di matanya sendiri. Terhalang oleh tiang di matanya sendiri. Selain hal itu, ada hal yang perlu kita ingat. Bahwa untuk mengubah orang lain itu harus dimulai dari diri sendiri. Dapat mengubah diri sendiri. Oleh karena itu Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, ketika pengikut Yesus
membuang tiang pembenaran diri, maka ia akan dapat melihat dengan mata kerendahan hatinya noda yang mungkin ada pada orang lain atau sesamanya. Bukan untuk memperalat noda orang lain itu atau menghukumnya, melainkan untuk pembaharuan diri ke arah yang lebih baik. Ada suatu ungkapan bijak yang mengatakan, ketika kita melihat kesalahan orang lain, maka orang berhikmat mengubah dirinya sendiri. Ketika kita melihat kesalahan orang lain, maka orang berhikmat mengubah dirinya sendiri. Tentu kita masih ingat Jamita Partanyangan hari Selasa dan hari Rabu kemarin, yaitu berbicara tentang hikmat. Kita tahu Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, banyak di antara kita, di sekeliling kita, orang-orang pintar. Tapi jangan salah, orang-orang pintar itu belum tentu berhikmat. Tetapi orang yang berhikmat sudah tentu pintar. Dari mana hikmat itu kita peroleh? Hikmat itu kita peroleh bukan dari dunia ini, tetapi dari Allah. Itu bisa kita lihat dalam Amsal 9 ayat 10. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. Oleh karena itu ketika kita takut akan Tuhan dan kita menerima hikmat yang daripada Tuhan itu, maka sebagai orang-orang yang percaya, orang-orang yang sudah Tuhan berikan hikmat kepada kita, tugas kita adalah yang pertama, mengenal dan menerima Yesus sebagai Hakim Agung yang tidak bisa kita gantikan. Yang kedua, mengenal diri kita bahwa kita adalah manusia yang penuh dengan dosa dan mendapat kasih karunia dari Tuhan. Yang ketiga, mengasihi sesama, bukan untuk menghakiminya. Jadi berhentilah untuk menghakimi orang lain, tetapi marilah kita berbuat atau berkarya di dalam kasih Tuhan. Sesuai dengan tema mingguan kita hari ini, Rikotima gumuruhon pangatusion, cintailah pendidikan. Kita diajak untuk mencintai pendidikan gumuruhon pangatusion. Dengan didikan yang kita peroleh, maka kita akan dimampukan untuk selalu hidup baru di dalam Tuhan, di dalam kasih, mau mengakui kelemahan kita, tidak lagi hidup di dalam kemunafikan, tidak lagi hidup menghakimi orang lain, tidak lagi hidup mempersalahkan orang lain, dan juga membuang segala sifat-sifat tinggi hati atau manenganengahon diri. Selamat berkarya untuk Tuhan. Amin. Martanyang mahita. Mauliate rohanami di Tuhan di bagasan tikyon. Alanunga takas hutanyok kami hatam nabadiai. Na mengajari kami Tuhan asa tungmar situtu kami gumuruhon hatami di tonga-tongani pardalanan ningulu nami ala hatamido nabui mangurubi kami gabi pai baru diri kami dan mangulu kami Tuhan
dingulu nama nenga-nenga diri, dingulu na sai toktong ima lahu manudu aka hasalan di jolma, dang mangulu behami Tuhan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami nasai madok diri nami nasitong ani pos rohanami Tuhan marhiti hatami di paingot hudo kami asa mangulu kami di bagasan roha holong nasai manogu-nogu aka dongan nami molotong humurang dia kapar binotoan pangatusio asarap sikop hami Tuhan laho mangiahi aka ngolu nadumenggan tutiki na mangihut atong pos rohanami marhite hatam nabadiai gabe tau mahami mangulu di dalan lomoni roham aliamang pardenggan bahasa di bagasan tikion manuktong dohami mananyakon saluhutna ruas ni huriam Tuhan tutu nunga 4 bulan manakas dang boy kami saur tu bagas joromon tutu dang marsi tatap bohi kami Tuhan alepus rohanami naho toktong mangodihon nasida asa manuktong di bagasan hahipason lehon aka pasu-pasum di tonga-tonga ninggulu nasida marhite na mangalihon aka hahipason mangalihon aka narikop di ngulu nasida siganupari asi roham Tuhan di kami asa on matangi yang pangiduan nami Tuhan asa tumibu manian Tuhan salpuhononmu ima virus na mewabah di tonga-tongani bangso nami nang portibion dina disakapi huriam Tuhan tu hari Minggu di tanggal 10 sia Juli di minggu naneng ro patupa parmingguan kami muse di bagas coromon aliamang pardenggan bahasa homa nama dongani kami homa nama nuaton roha namar situtu di kami asa mangului kami dia ke aturan naung ditotopon pamareta nami marhite-hite uluan ni distrik nami asa dinarap marminggu kami anon Tuhan di bagas joromon taruli kami Tuhan di parsauran nadinggan lumobi ma parsauran rap dohot ho marhite hatam nabadiai atong aliamang pardinggan basa hubasat kami ma pardalanan di ngulu nami nang saluhutna ruas ni huriam rapoko mahami Tuhan asa saidapoton muhami mangolu di bagasan haporsiaon napolin amin atong tapuji ma tuhata marede mahita huhut tapasahat ma pelean napaduahon di bagasan lasni roha Sada
Ngatong tatangiakon ma peleata. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehun nadinggan. Dohot nasa ulibasa nama uliutus. Hupasat hami masian na nilehun mitu hami pelean nami tuho. Sejalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parasia kami peleanon. Pati bulhon harajanmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, si sama dosa nami songon panisanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jelasi marohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaurhun madamena tuto ditabe. Amin.